Halo guys, ketemu lagi dengan Mang Cipeng. Kali ini cuacanya sehabis hujan ya, kembali cerah lagi. Cuaca habis hujan nih di sawah. Nih gerobak Mang Cipeng. Cuaca setelah hujan, alhamdulillah ya, kembali lagi cerah. Mudah-mudahan sampai sore cerah lagi, cerah terus. Semangat pejuang rupiah pokoknya. Sampai jumpa lagi, terima kasih.